Orange. This is the season now for orange. We have mandarini and compost. All the leaves I put here, and then after it will become compost, so we can use it. This is the lemon trees, full of lemon. So it's very high. I need to cut, but it's very high. ඉතින් යාළුවනේ, මේ සයිප්‍රස් එකේ ගේ පිටිපස්සේ තියෙන ගාඩන් එක, මේ දෙහි මේ නාරං ගහ ඒකේ ගෙඩි ඉවරයි. දැන් තව ඒකේ ගෙඩි දෙකක් විතර වගේ තියෙනවා. මේ ගෙඩි දෙකක් වගේ තියෙනවා. මේ දොඩම් ගහ. මේවා ඉතින් වැඩිය කන්නේ ඔහේ බිම වැටිලා යනවා.